Baba bugün ne yapıyorsun? Bak. Bugün anneye süpürge bozulmuş oğlum, onu yapıyorum. Bu ne olmuş? Bunu çalıştırdığı zaman motordan ses geliyormuş. Bunun için ne yaptım önce? Yerine söktüm. Şurada, bak şurayı göster yakından. Şurada şöyle şey yaptığımız zaman, şöyle kaldırdığımız zaman buradan kömürlerini kontrol ettik. Kömürleri sağlam. Bunun sebebi de torba delinmiş. İçindeki şuradaki torba. Şöyle göstereyim. Olduğu gibi tozu motorun gövdesine vermiş. Motoru sıkıştırmış. İçerisinde bayağı bir çöp çıkardık. Attık çünkü. Şunlar biraz daha temiz istersen şunlara bak. Bu da temizlenmiş hali. Şu anda topladık bunları. Yani temizledik. Şu süngerleri de yıkayacağız. Evet. Kurutacağız. Ondan sonra yerine takacağız. Evet. Kömürlerini şuradan takip ediyoruz bak. Bak. Kömür buradan. Şöyle bastırayım. İşin pratiği bu. Kömür bittiyse buradan alıyoruz. Değiştiriyoruz. Şurayı kaldırıyoruz. Buradan değiştiriyoruz. Şunun gövdesini komple değiştirmeye gerek yok. Sadece içindeki kömürü de değiştirebiliriz. Evet. Bilginiz olsun. Öyle daha hesaplıya geliyor. Şimdi toplayacağız. Şunları bir yıkayacağız. Az kaldı. Görüyor musun beni? Yok. Hah. Şimdi şu süngerleri yıkayacağız. Şunları. Ondan sonra toplayacağız. Motora montajını yapacağız. Ondan sonra yerine takıp çalıştıracağız. Tamam. Tamam. Hadi bakayım kapat.